Lekwalo la rona ke Mathayo 19 temana ya bo 12 e buisega jaana. Gonne go na le ba ba sa eletseng go nyala ka ba tsetswe jalo, ebile go na le ba ba palelwang ke go nyala ka ba dirilwe jalo ke batho. Gape go na le ba ba ikiletsang nyalo ka ntlha ya puso ya magodimo. Yo nonofileng go tlhaloganya a tlhaloganye. Moreetsi, batho ba itse go dira magic wa bona mo bathong ba bangwe. Mafoko a o seka ba wa tsaya letsatsa, wa tsaya motlhofu. Batho ba itse go tlhakanya dilo tsa bona a go senyetsa botshelo. Temana ya re go na le bao ba eletsang go nyala, ebile ba bangwe ba eletsa go nyalwa, mme ba palelwa ka ba dirilwe jalo ke batho. Batho ba itse go dira dilo tse di botlhoko ba gaetsho. Motho o ka go dirakanya dilo tse di bosula, tse di botlhoko. Wena o sa itse gore o dirilwe ke motho, a go fufegela, a sa go eleletse dilo tse di molemo, a go berekile, a dirile malepa-lepa a gagwe.